Дьэ, түгэһини буолтум сахам син олохтоохторо. Эһигин итиэр бай биэри ыытааччылар Борислав Степанов. Уонна Айсен Тарасов. Тентэн биһи өссө да тыыннаахпыт, өссө да үлэлии хамныы илдьэбит, оннук элбэх идэ баар эбит Дьокуускайга. Айуу, айа. Бу икки уоттар тураллар, икки да манна кэтэһэн турар, оннуттан билигин биһи талыктаахпыт. Оннуттан биллэн турар биһиги үрдүктэрбит. Хата бүгүн тыаһаабатылар дүү. Ханнар барбыттар дии. Чеким хостури бастакы. Ай хостоотто. Хаддара хор бөө көрдүм бу передачтар быһа, ол иһин манныгы мен хостуум дьэрэ. Чаката. Оба. Ага, кыптый. Кыптый буллаҕына ножницы. Английский scissors. А, тух буола бunda? Баттах кырыач. Парикмахер. Э, баттах кырыач үйем ботах. Маннык парикмахер диэн профессия бар. Баттагырыска олун неча. Баттагырыска. Баттагырыска Мен олун. көрдөхпөттө бу чокка терил ба, бу газовый күлүс кимере баран дөйүт диэлер. Хана үдүктөрбүт келлер. Бу бу тугуй ханна барды буне? Автомеханик. Механик я. Автомеханик. Дьэ, Кимере массыынатын баран Дьэ. ажатарын буолан бар. Наконец-то Борис буллааны киддээх үлэлиир. Мен буллааны арый раз баттагырыска боламын табарыста. Дьэ, онтон бардыбыт Барыха. Ча баһаалыста билигин биһиги бардыбыт үлэлии. Здравствуйте. Здорово. Үлэ бөҕөтө. Борис Темин. Бай передача. Туохтуне? Ким Армада диэн? Армада диэн. Сервис. Төлөөбүккэ төһөр буолла. Сервис бэйэтэ үллээбит иһин ыраатта. Биһи бу хайын атлаан ылбыт. Готовый, готовый бизнес. Готовый, а. Хайдаҕай тоҕус массыына түлли. Все быһан тирэһине. Тирэһине Түнэ саҥа саҥа сылларга сылларда. Аңа хыл, аңа проблемалар атын Это еще и туох була. Мен аха благородный эле була. Халорен сыры айаманнык киһи хаян кэлбит киһи массыынатын оҥорон биэрэр диэн бутта ат кэбэтит. Оннук буолар буолта. Каҕалаа дьон гене. Антон бу билин хайы тураганы? Мэне көрөрүн туора таһаабыт киһи Туора гыммыт киһи диэгинтэ. Туора гыммыт киһи диэгинтэ. Булара дьон. Здравствуйте. Можете присаживаться, пока подождете. Чэ бу биһиги хорох көрөөччүлэрбит улахан аҥарада буоллар, кыракый аҥарада буоллар барбершоп диэни өйдөөбөттөрө буолуо дии. Ону маннык барбершоп уонна парикмахерскай туох уратылааҕын кэпсээрэ кыратык. Барбершоп парикмахерскайтан уратыта диэн эр дьоннор эрэ обслуживайдыыбыт. Ол буоллаҕына холобур манна аттыгытыгар кэлэн кыргыттара киирбит буоллаххытына чүөчэ сплетнита суох. Кыргыттар аттыгар кэлэн арааһынай ону-маны били кыбысталлара эбэтэр атыны тугу эрэ кэпсииллэрэ эйиэхэ интэриэһинэй оннук туох суох короче контент да оннук условия. Биһиэнэ манна кэлбит киһи буоллаҕына именно эр дьоннор кытта быыстарыгар кэлэн үчүгэй качественный услуганы уонна притом еще араас услугалары биир сиргэ кэлэн ылыан сөп. Онно өссө биир улахан уратыта диэн если обычный парикмахерскайга 15 мүнүүтэ кырыйар буоллахтарына, биһи буоллаҕына биир чаас аныыбыт. Биир чаас иһигэр биһиги качественный услуганы оччо эрэ бириэмэ иһигэр оҥоруохха сөбүн өйдүүбүт. Ол иһин хас биирдии килиэҥҥэ биир чааһы барыыбыт. Билин көрө массыына көрөн ходовкатын бүгүн сыгылыкпыт. Ханна туох дьаммыты. Онно накладка олоруохтаах. Накладка барыахтаах. Хорошо. Осенна то хаста хаска үллейти? Хасыда тоғыста тиһаҕаскан. А так заказ бар булла допоздна. До последней машины, да? Да. Четкая. Подъемник бутыра. Подъемник аннын фиксациялык хаттан кутоорун. Бу манна подъемнига манна хамсаабатын диэн эмиэ фиксациялык тухта. Уксе. Дяда не ойдоһор да дяда. Хада. Ахо, это катан яр. Тяха батын Бу основан барбершоп диэҥҥэ хайдах кэлбиккиний? Холобура буллаҕына саха иһигэр оччо биллибэт буолла барбершоп диэн арылла иликкитинэ уонна маннык хайдах кэлбиккиний бу бизнеска? Мин буоллаҕына бу бизнеһи убайбынан Николаев Павел диэн убайбын кытта арыйбыппыт. 2016 сыл саҕаланыыта. Бу аҕыйах ыйынан икки сылбыт буолар. Ол иннинэ буоллаҕына биһи арааһынайынан бартан дьарыгырбыппыт. Ремонт, там электриканнан даҕаны, там строительство, маста солооһуна, тык буолар булбаты бартан. Чем холобур туох үлэ көстүбүтүнэн арааһынайынан бартан дьарыгырар этибит. Онтон буоллаҕына холобур туохтар кэлэллэр. Ханна эрэ кэмҥэ буоллаҕына били кыһынын тугу да гынарыҥ суох буолаалар холобур. Хаҥа дьыл кэннэ холобур Стабильность суох. Стабильность суох. Бэйэҥ ханна эрэ үлэлиэххин баҕараҕын, туох эрэ интэриэһинэй оҕус наада. Мин холобур бэйэм тугу эрэ буллахпына, мин онно иһин биир маннык до конца уонна били туох баар энергетиканы, өй-санааны ууран туран оҥорор өбүлүүр киһибин холобур сөп. Ону буоллаҕына бу теманы буоллаҕына биһи туохха көрбүппүт. Ютубка просто били видео көрө олорон реклама тахсар булла. Топ Ган, Алексей Лакунцев, там стрижки, там мужские стрижки, хороший заработок, хорошая реализация, хороший, хорошая возможность для барберов и так далее. Били эдэр ыччаттар хайыахтарын сөп, бэйэлэрин реализация ылыныахтарын сөп диэбит курдук ситуациялары кэпсээбиттэрэ. Ону биһиги давай-ка к нему съездим буолла. Холобур, да, Тула куоракка көтөн тиийбиппит, кэпсэппиппит, барытын көрдөрбүтэ. Биһиэхэ барсар бизнес дии санаабыппыт уонна киһи туохха гостиница хатааран токкуйдуур. Ну, хайыбыты байбал холобур. Лабыт туу, баппыт туу, токкуйун хатааран. Ээ, чалыаха хайдах да буоллун, короче. Любой үлэлэри биһан дугулааччыбыт холобур, ылбыт үлэбит эмиэ ача хайдах да буоллун, оҥоруохпут хайдах баар диэн холобур. Оннук методпытынан бу бүгүннээххэ диэри үлэлээн кэллибит. Бүгүн булана миниэхэ барберынан үлэ кэллим. Биллэн турар бир күн иһинэн хайдах даҕаны профессиональный барбер булбаппын. Аны тугу эрэ кыраттан хаалыым бойе. Тугу эрэ оҥоруохпун сөп бастаан. Биир күн иһигэр тугу оҥоруохпун сөбүй? Биир күн иһигэр буолана биир ханнык эмит били слишком незначительный холобур искусствоҕа улаханнык влияет, ну, били сыһыана услуганы оҥоруоххун сөп, киһи түргэнник үөрэниэн сөп. Ону буоллаҕына биһи барбербыт эһиэхэ көрдөрүө хайдах буолар короче. Бу амортизаторы сразу көстөрөбү да? Ханна били халайбыта халайбатаҕын барта манна биллэр эбит. Анне туран үчүгэй дьо. Аннелар булла буруну толорабыт булар. Аннелар булан аннелы хутата. Буруну төмө дьыктаанах булта. Кытаанах дьыктаанах. Кытаанах. Бу хас любой массыына көтөҕөр доо. Подъемники. Аха. Тас быстыка камасын диэпин просто курзаки. Курзак двухсотка көтөҕөн дьыппыт. Патрал ини көтөҕөн дьыппыт мин. Анна арай. Төтаҥар тоннаалы. Төтаҥар тоннаалы. Дьэ хуба дии. Төтаҥар тоннаалы. Барая. Эрэ. Экипировка отун ыллыбыт. Тугун өтей? Оннукка хайга булыр. Ырсаактар мен баалым, бу ырсаак кэннэ. Анна кузова кытта оннук тутула хөрүөр эргиннэ салам блоктаах. Туутун бөрө келбит. Мээнэ хамсы хоқта. Шөйдө. Шөйдө да. Бүттүм. Быһытым онну үһәтеп. Оннан көрән. Мээнэ хамсы хоқта. Шөй битта. Нормальный. Нормальный да. Нормальный. Де. Уаттар олох били ойун курдук тардан көрөлөр. Нормальный, нормальный. Си си. Солун. Мама хостастаах болон. Сүпүссэ. Иэнэ. Халыбыра хайда бу. Халыбыра курдук кыраки. Арай эн бэрин бола. Сүсүдарын. Эдер ньымантар ойуннаха баар була. Анна сүпүссэ улла пашевник улла. Эн эргиттахана улаханнык барылып болла. Пашевник кухан эргиэр төһөн иһинихтэ. Бу тыкыры тура алар де. Анна тугакката бала. А так бу хайын докона. Шөй. Шөй диэн Бу холобур ханнык эрэ прическаны мен интернетке көрөм дии. Журналга дуу эбэтэр хаацка уонна сөбүлээн кэһэм дии. Оны эйиэхэ кэлэн маннык көрдөрдөхпүнэ, Роман анник кэриэхин сөптөөн. Бастатан туран онно туох кыраан форма головы хайдаҕын бассар дуһуохту онно структура волос эмиэ туохтаах важнай туохтардаах нюанстардаах жесткай дуу кудрявай дуу синньигэс дуу этэргэ дылы һымнаҕас син ол ону эмиэ бартын баһааран баран хаҕылыахха сөп диэбиккэ Отон мин бу баттахпын көрдөххүнэ хайдах структуралааҕый? Баран көрөбүт да. Төбөҕүт форматыттан үчүгэй ойоҕоһун чараастык ылыахха сөп. Онна үөһэттэн туох оҕустук хаалларан уһун оҕустук. Бу, например, көрөҕүт бу выемкалары. Бу аны бүөлүү таарыйа диэбиккэ ылы үөһэттэн уһуннук хаалларан баран. Ошоно билин кэпсэр кэмитер кырадык баттахпын кэриэххэ. Бара хуйабыт Наһаа Бастаан хуйап пойе. Оксе. Хада бу массажный кресло бар эбит да? Дьоннор сүөдүк ханиналларын, бэйэлэрин комфортно чувствуйдадынар диэн барыта Үчүгэй баайы Кышыгалар ен. Олох киһи күнү уһа баттаҕан хуна-хуна сыдьан бара дьаманны. Дьоннор инне дииллэр. Массажна, массажна. Погнали-ста. Саббанна хаддара киһи. Наоборот, адьытын эрэрдэ ол. Хаддара уверенно дәсіне өтті. Дьэ, биир көлүөһэ турдубут. Буһаҕа накалаакканан оттубут. Тэһин үчүгэй быһыылаахпыт. Ровно, ровно түбэстэ. Онно маннылан баайа эһэбит. Э, баайа эһэбит. Да, да хаабах, хаабах механик була. Баайа эһэбит дейді. Байар улаха баян ба. Бәрі күлүспүтүн ыытыры. Тэһэ күскэ хайыбыты. Күскэ хаса. Нерді. Алох, до упору да. Та, бар. Яхтын эме чаңатамыз. Бәрі тэһин массына оҥордум диэхпин аппата. Интернетте Саканатта. Прокачиваем. Прокачиваем диибит. Аска массына оста хаджан инден кэпсиим. Уже кэпсээн бар буолар де. Ошоҕон мин баттахпар уһун баттах наһаа бассыба хатымыаха. Олох уһун бассыбата уолу. Мин дигина хүлбэ үс сааспар диэли уһун баттахтар бу бу кэлэн дьэ кылгас баттахтарна. Хаҥарды харахпын арыйаммын дьэ курдук. Төбөҕүт формата туох диye? Төкүнүк этэргэ Онна ол Колобок. Төкүнүк формаларга простой, ото простой буолла да. Үөһэттэ наһаа уһун буолар, среднем онно ойоҕосторо кылгас басар. Это обра младший барбер, средний барбер, но старший барбер туох атыннаахтарый? Туох в основном опыттан, онна ценовая категория эми тутулуктаах онно. Младший барбер булланы хэтте мэхэ уһун буолар. Средний тыһынча, онтон старший булланы тыһынча үс мэхэх. Билин турар хас биирдии барбер хаалыга младшийтан барабыйа. Кыраттан хаалана барта младшийтан. Бастаан үөрэтэллэр базаҕа, онтон туох дииллэрий стажировка бараллар. Модельлere кырыттыгын. Онтон уже үчүгэй үөрэммиккин кэннэ үлэҕэ киирэн, обустраайдуулар үлэҕэ, онно үлэлээн хаалыгын бастыы клиеннэргит. Обучение төһөр аһар ба? Барбер буолуо. Мин санаабар өр буолуо дии. Обучение 2 неделя курдук буолар. Хас күн аайы? Хас күн аайы. Ол модельлere кэлэн сразу теория бараҕын. Теория баран баран төбө хайдах формулаҕа үөрэтэн, онно сразу уже модельлere кырыйтаабытынан баран. Оны биир интернет баайытылаахпын мен. Бу холобура миэхэ олаҕына бытыгым олох үүммэт. Олох эдэр эрдэхпиттэн бытыгым баара оны тоҕо эрэ бар диэбиттэргэ. Лосьон дуу, масло дуу бытык үүнэргэ. Ону биһиэхэ сахарыгар төһө инник хайдыбыта ити туох лосьон, масло атлаһаллара. Миэхэ наабар сахаларга үүммэт быта бытык биллэн турар. Ону ону истэн бараннар атлаһаллара буолуо. Атлаһар дьоннор бааллар. Даже результаттар эмиэ бааллар. С нуля бачча хоп тугуттан үүнэр. Онна ол онно эмиэ туох нюанстар бааллар. Например, эйе онно буковкалар бааллар дии. Бытыгын гена, ол төдөрөн этэргэ просто тахутуя аталлар. Ол онно кини уһуннарар, онно уже үүнэн барар. Этер үс үс ый иһэр, 2-3 ый иһэр уже үүнэн хаҕылыгын Олох барата өпкө түбэстэҕинэ диэбит кыллар. Онно хайаҕыт туохтар эмиэ бааллар. Буковкалара хоох, төспөт, оннуккаттан соответственно үүммэт. Миэхэ бар да ол лук. Эйе бу бар ди. Бу алларайын баран эрэр бойоҕускутта хайаан эрэр. Эн, например, хоттор буллаха 2-3 ыйынан уже манна бытык хоруттара кэлиэххинэ. Хара бу. Ана хадара хадара мөлтөһө барайын. Барда. Ато резьбадан быһан биспэт да. Олох уверенность бар. Мен хадar халаачым бе, резьбаларым быһан бэһэлэр буолуо дьаһанаачым. Бу онно быспат. Кыра туу. Алар табах күүрэр эбит, э? Атын эйини үөрэнэ булла. Аты дьине хин масса быһык күнүнэ. Мин күүрэр иде. Табаан маттах буолла. Бар буолу дааны. Түһэр оннан Тере билин колокота барды теме бу. Надлах кнопка. Аргедан. Ракетабытын түһэребит аллара. Манда пошла жара. Ача биле бит битте олақта. Битте атта. Заказчик клиент эппитин оҥордут. Все булла барда. Осенен бу бастан стойканы диагностикалатыбыт. Ходовка. Ходовканы ол. Я, дьэ, ходовканы диагностикалатыбыт. Ол кэнтэн накалаккытын ортубут, на хаһа дьүнэ чаны. Диагностика бес мах. На накалаккы ортаһына кимаанды. Хэтте мах бөхөл. Хэтте мах бөхөл. Хэтте мах бөхөл. Ачана хаятым механик болду. Бастакы массына олды. Махтабытын тердет армада халава. Уоттарга уже кепсәнә болду массына. Оңды оны кенке. Мантала уоттарга көрсәнә кепсе жам. О, на аска массына оста жанын. Накалакка же нормальный өзү. Тәһә пытыка сөп пытыка. Чэ, улахан махтал. Билигин тон билден турар кыракый обучение хаан бо Укладка волос, онна баттах баттах уярга. Чэ. Бун хептан напор воды. Ары күстә хал. Ары күстә хал. Манта. Ага. Ити вай бохлах. Да. Хойы туран эбиһэт тон иитаҕын уута сылаас дуу, тымныы дуу. Сылаас дуу, тымныы дуу, үчүгэй да? Хорошо? Кирген. Наһалаас буолар все-таки. Үчүгэйдик барытын ынчаптыбыт. Онтон шампуньнаан баран эмиэ Эһиэхэ маннык шампуҥҥу тиин боростуой бодох буолуо, хин тугара атыннаах буолар буо. Противоаллергеннай, эффективнай. Бу барда шампунь. Билим була манарарабыт. Элигер шампунь ылабын. Онно оннук. Курдан хаҕылыы буллаха оройуттан хаҕылаан хаҕылыыр. Оройуттан бу кыраҕын дьэ көрдөххө бу рост волос эриллэн бу барар. Бу барда да ол ата, например, кини ойоҕостуу хайан баара буллаан бу тыа барар баттаҕа. Ото бу төбөҕө укладкатын хайдах оҥоробутуй? Ойоҕостон оҥоробуттуу, көнө оҥоробуттуу эбэтэр? Бу баттаҕа уһун оһоҕос, ол иһин манна ойоҕостуулуохпут, онно бу анан арыйча кэннин диэки атаарыахпыт. Онно ойоҕостонон прямойдук. Эни курдук хааллыыбын, уонна маннык. Онно уже бу просто буан. Хорошо. Я ортотор кулбарын. Itu bu dikka хаҕырыйан биэрэр, онно ол диэки билэн Дьэ. Красота! А? Билигин булана баттах уйдум, уонна укладка волос оҥордум, ата барбер хүрбэ барыһын үлэтин оҥордоҕун диye. Бар булла. Агуһун барыһын үлэтэ, непосредственно баттах кырыйаһын барар диye. Хорошо. Мен булана баттах укладкаладым, уонна баттах хуйдум диye. Оны те услуга хас хачы оҥордум диye. Баттах хуйута тох любой услуга хим кирер. Кидах баттага кытта үлелир. табыһыга хуох тиэбиккалы, онна укладка волос түөт мэһэх буолар. Хорошо. Ошону бүгүн булана мен хамнаһым түөт мэһэх, түрдээх үчүгэй диэхэ наада. Үчүгэй результат по дии. Улахан махтал уоннаттан эһиэхэ сайдыыны, хитиһини, табыллыыны. Кэлэ садьаарым. Ай, кэм. Яралох эрки болан келлим, билим була массына баран келлим, борош тадахаддык. Хада. Хаңа жигон лын ханят. Это бу эрки хите барта бу. Ары, бензин, там, манипулюция да эми. Дьэ, бэт. Бүгүн булана мен барбершоп күләдим, хэп. Оны крутой хер бар эбит. Оны улана массажный кресло, баттахын хунаган, оны бүгүн тугун ордум. Үөренним. Баттах уйдум. Баттах бас уян бой. Оны баттах укладку бүйөттү. Онтуга ибин төт махак болду. Атугайын. Төт махак болду. Ага, 400 рублей. Чара төмин булаана эрки быһыытынан нормально ол биле. Таах он дьону инти паха массыны гытыллестим, оны диагностика ходовой части оҥордум бес мээх, он таах паш паш туш туш тас тас пуш пуш кенегерен онно улаана туохпун Ажаппатын не? Оһуохпун ауыр жокко ондан онно тормозной туохпун колокобутун улартыбыт ол икки мээх бээн. Ол сене бүгүн хэтте мээх бээн айды. Мин төт мээх. Ошонан байдын бүгүн. Баян. Чэ табаарыстар. Билигин улаана биһиги бу Топган барбершоптан сертификат кистиэхпит, ону улаана эһиги Чабарыхайын таһаджа. Яра табаарыстар бу биһи кисти келлибит, Топган сертификата бар, балтара тыһынча суумалаах. Ону улаана эһиги көрдөҥө буолтахыт, билигин биһиги көрдөрүөхпүт ханна кистибитин. Алах конкретно, кел, батыс. Бу манна икки мас турар. Кистен бистибит. Өссө туһалаан диэххэ икки хатым бар, ол икки хатым быыһыгар манна кистаатыбыт ана. Бу киһи манна мехурияр, оннотон эйиҥин эйиҥ кэдэһэр Топган маҕаһыына. Э маҕаһыына парикмахерская. Көрсүөххэ илей! Табакадыры. Э барысы умбукаторы. Икки хатыҥ.